Mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa yesɛa tazmert sɣur Ṛebbi ad ibeddel ulawen d ixemmimen n medden, ad ten-yerr deg ubrid n Ṛebbi. Ass-agi, ad teḥsisem i wayen ittuketben ɣef yiwen umɣar, ɣef yiwet tmeṭṭut ilan d yelli-s n leḥram, ɣef yiwen uqcic ihelken. Mkul yiwen deg-sen rebḥen ɣef imeslayen d tazmert n Sidna Ɛisa. Imi ass-agi idder Sidna Ɛisa, yesɛa diɣen tazmert-agi ad aɣ-ibarek, ad aɣ-isellek seg ddnub, ad aɣ-yerr deg ubrid n luqam, deg ubrid n Ṛebbi. Yiwen yiḍ, mi d-yeɣli ṭṭlam, yusa-d yiwen umɣar ad iẓer Ɛisa. Ila d ccix n wudayen deg ṣṣef n Ifariziyen, isem-is Nikudimus. A Sidi, i s-yenna i Ɛisa, aql-aɣ nessen akk d Ṛebbi i k-iceggɛen ad aɣ-tesḥefḍeḍ. Lɛalamat i txeddmeḍ kfan-aɣ ad nefhem annect-agi. Iǧaweb-as Ɛisa, ad k-iniɣ ṣṣeḥ, ma ur tluleḍ ara abrid wis sin, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣer ddula n Ṛebbi. Ad laleɣ abrid wis sin, i d-yenṭeq Nikudimus, amek akka? Ɛni zemreɣ, nekk ilan d amɣar, ad kecmeɣ ɣer tɛebbuḍt n yemma, ad laleɣ abrid nniḍen? Iǧaweb-as Ɛisa, ur ttkellixeɣ ara. Qqareɣ-ak tidet, ḥaca ma ilul-d bunadem s waman d ṛṛuḥ ara yezmer ad ikcem ɣer ddula n Ṛebbi. At ddunit ttarwen dderya-nsen, ttaken-asen tudert i ddunit, lameɛna d Ṛṛuḥ Lqudus kan i ttaken i bunadem tudert tajdiṭ seg yusawen. Ur wehhem ara imi k-qqareɣ, isefk ad tlaleḍ abrid wis sin. Am akken tselleḍ i ubeḥri, lameɛna ur tessineḍ ara ansi d-ikka neɣ anida ara iruḥ, akkagni i yella lḥal s ṛṛuḥ. Netta ittak-asen tudert n dayem i wid ibɣa. Ur fhimeɣ ara, i d-yenna Nikudimus. Ɛisa iǧaweb-as, kečč ilan d ccix n wudayen, ur tefhimeḍ ara leḥwayeǧ-agi? Ayen i k-nniɣ d ṣṣeḥ. Ttɛawadeɣ-ak ayen i ssneɣ, ayen i ẓriɣ, lameɛna tugiḍ ad tamneḍ. Ma tugiḍ ad tamneḍ mi ara k-heddreɣ ɣef wayen yettilin di ddunit, amek ara tfehmeḍ mi ara k-ḥkuɣ ɣef wayen yettilin deg igenwen? Ḥaca d nekk ilan d mmi-s n bunadem i d-yusan ɣer ddunit ara yuɣalen ɣer igenni. Am akken Musa isseɛli azrem n nnḥas ɣef uɛekkaz di lxali, akkagni i yessefk ad ttwarefdeɣ ula d nekk, iwakken kul win yumnen yis-i ad yesɛu tudert n dayem. Ɛlaxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit armi d-ifka mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ittruḥu ara ɣer texṣart, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara mmi-s ɣer ddunit iwakken ara yeḥkem ɣef imezdaɣen n lqaɛa, lameɛna iwakken ad ten-isellek. Win yumnen s mmi-s, ulac aḥkam fell-as. Lameɛna win yugin ad yamen, ila ayagi aḥkam fell-as, ɛlaxaṭer ur yumin ara s mmi-s Ṛebbi lwaḥid. D acu i d aḥkam-nni ay teqqareḍ? Ataya. Tusa-d tafat ɣer ddunit, lameɛna medden ḥemmlen ṭṭlam axir tafat-nni, ɛlaxaṭer xedmen ccɣel n yihwa. Kul win ixeddmen ccer, ikreh tafat n Ṛebbi. Iffer iman-is ɣef tafat-nni, iwakken ur d-ittban ara ddnub-is, ad ittwaɛaqeb. Win ixeddmen lḥeqq, ur isetḥi wara, ittas-d ɣer tafat s lefṛaḥ, iwakken medden ad ẓren ittaɣ awal Ṛebbi s lekmal. Deffir wayagi, Ɛisa d ṭṭulba-s ruḥen si Bit Lmuqeddes ɣer tmurt n Hudiya, anida zedɣen i kra n lweqt, ttbatizin medden. Akken yeḥfeḍ Ɛisa belli Ifariziyen slan d netta i yettafen ṭṭulba yettbatizin medden akter Yeḥya, ulamma mačči d netta i ten-yettbatizin iman-is, lameɛna d ṭṭulba-s, iǧǧa Hudiya, yuɣal ɣer Ǧellil. Deg ubrid yesɛedda tmurt n Samarya. D ttnaṣfa n wass, iqreb ɣer taddart n Sixar, anida ila lbir n Yeɛqub, yettwafen di warqub-nni i s-ifka Yeɛqub i mmi-s Yusef. Ɛisa, imi yeɛya deg tikli deg yiṭij iqwan, iqqim zdat lbir ad isteɛfu. Ṭṭulba-s ruḥen ɣer temdint ad d-aɣen aɛwin. Akken iqqim dinna, tqerreb-d yiwet tmeṭṭut ad d-tagem. Dɣa yessuter-as aman ad isew. Tameṭṭut-nni teɛqel-it belli d uday i yella. Tewhem mi tt-yessuter lemzeyya-agi, ɛlaxaṭer udayen ḥeqren at Samarya, ur ttemlaɛin ara yid-sen. Ɛisa, imi yeẓra lewhama-ines, yenna-yas: "Lukan tessneḍ ayen yettak Ṛebbi, yerna lukan tessneḍ wi kem-issutren lemzeyya-agi, tili d kemmini i yessutren ad kem-fkeɣ aman iddren." "A Sidi, ur tesɛiḍ la amrar, la lḥila yes ara tagmeḍ," i s-tenna. "Lbir-agi lqayet nezzeh. Ansi ara d-tekk ihi aman iddren ɣef i theddreḍ? Ɛni tḥesbeḍ d kečč i imeqqren ɣef ǧedd-nneɣ Yeɛqub? Anida ara tafeḍ aman yifen wigi dagi yeswa netta, warraw-is d lmal-is?" Ɛisa issefhem-as belli win ara yeswen s waman-agi, ad s-d-yuɣal fad. Lameɛna yerna, aman ara s-fkeɣ nekkini, ad uɣalen deg-s d lɛinṣer n waman ittgiggen, i s-ittaken tudert n dayem. "Ttxil-k, efk-iyi-d seg waman-nni, a Sidi," i s-tenna tmeṭṭut. Akkagni, ur d-ittuɣal ara fad i yi-ilezmen ad aseɣ kul ass ɣer lbir-agi ad agmeɣ. Ɛisa yenna-yas: "Ruḥ, siwel i urgaz-im ad d-yas ɣur-i." "Ur sɛiɣ ara argaz," i s-teǧǧaweb tmeṭṭut. "Ayen teqqareḍ d ṣṣeḥ," i s-yenna Ɛisa, "imi tzedɣeḍ ayagi ɣer xemsa irgazen, yerna win ɣer i telliḍ mačči d argaz-im." "Ṣṣeḥ, waqila d nnbi telliḍ," i tenṭeq-d tmeṭṭut-nni. "Ini-yi-d tura, acu ɣef qqaren Udayen amkan dagi i aɣ-issefken ad neɛbed Bit Lmuqeddes? Lejdud-nneɣ ɛebden Ṛebbi deg udrar-agi." Iǧaweb-as Ɛisa: "Amen-iyi. Iqerreb-d lweqt mi ur tɛebdeḍ ara Ṛebbi la ɣef udrar-agi, la di Bit Lmuqeddes. Mačči d amkan n leɛbada i imeɛnen zdat Ṛebbi, lameɛna d lḥala n wulawen-nneɣ. Ilzem-aɣ ad neɛbed Ṛebbi s ṛṛuḥ d tidet. Ṛebbi d ṛṛuḥ. Daymi yessefk-asen i yigad i t-iɛebden ad t-xedmen s ṛṛuḥ d tidet akken ibɣa netta. Kunwi s wat Samari, tɛebdem ayen ur tessinem ara. Nukni s Udayen, neɛbed-it netta, imi nessen leslak yusa-d ɣer ddunit si talmast-nneɣ." Dɣa tenṭeq-d tmeṭṭut-nni: "Meqqar, yiwet lḥaǧa ssneɣ. Ad d-yas Lmasiḥ, win iwumi qqaren Kristus, d netta i ɣ-yesfehmen kulci." "Aql-i d nekk d Lmasiḥ," i s-yenna Ɛisa. Mi d-qerrben ṭṭulba-s, wehmen imi ufan-t ihedder netta d tameṭṭut. Lameɛna ula yiwen deg-sen ur tt-isteqsa acu-t ccɣel-is neɣ acu iheddren. Ma d tameṭṭut-nni, teǧǧa tabuqalt-is d tama lbir, tuɣal ɣer taddart-is, tenna-yasen i medden akk: "Iyyaw ad teẓrem yiwen urgaz i yi-iḥkan ayen irkul i xedmeɣ di ddunit-iw. Waqila d Lmasiḥ i yella." Imiren ffɣen medden merra si taddart-nni ad t-ẓren. Ṭṭulba-s n Ɛisa ḥellen-t ad yečč imi ẓran yeɛya, ala i sen-inna: "Ɣur-i lqut ɣef ur tessinem ara." "Wi s-yefkan lqut?" i steqsan deg wagar-asen. Imiren issefhem-asen Ɛisa: "Ayagi d lqut-iw, ad xedmeɣ lebɣi n Ṛebbi i d-iceggɛen, ad kemmleɣ ccɣel-is. Ɛni tḥesbem armi ifukk unebdu, rebɛa wagguren d asawen ara tili tamegra? Refdet allen-nwen, fehmet, d ulawen n medden i ken-d-izzin i llan am tidrin n nneɛma iwwan iheggan i tamegra. Win imeggren tirwiḥin n medden ittawi lijar-as, ijmeɛ lɣella ɣer tudert n dayem di laxert. Ay meqqer lefṛaḥ deg win izerɛen, lakked win imeggren ass-nni. Alaxaṭer dima ila win izerɛen d win imeggren. Nekk ceggɛeɣ-ken ad tmegrem anida ur tzerɛem ara. D wiyaḍ i ixedmen, lameɛna d kunwi i ijemɛen tamegra." At taddart Sixar di tmurt n Samarya ḥellen-as i Ɛisa ad izdeɣ ɣur-sen, dɣa yeqqim yumayen. Aṭas medden i yumnen yis s cchada n tmeṭṭut-nni. Lameɛna nnan-as: "Tura mačči kan ɣef ddemma n wayen i aɣ-d-tenniḍ i numen. Lameɛna nesla-yas s iman-nneɣ, nessen tidet d netta ay d ameslak n wat ddunit." Ɛisa yerna yumayen dinna, imiren iruḥ ɣer Jellil, alaxaṭer akken i d-yenna yiwet tikkelt, ula yiwen n nnbi ur yettwakaber di tmurt-is, ḥala berra kan. Iban diɣen imeslayen-agi d ṣṣeḥ deg wayen akk yeḍran, imi di Jellil qeblen-t s lefṛaḥ. Aṭas deg-sen i llan di Bit Lmuqeddes lweqt n lɛid, ẓran leɛlamat i yexdem dinna. Netta ihi, akken yesɛedda tmurt n Jellil, yusa-d ɣer temdint n Qana, anida ibeddel aman, irra-t ccrab. Illa yiwen n lfettyan izedɣen di temdint n Kafarnahum, isɛan mmi-s yuḍnen nezzeh. Mi yesla belli Ɛisa illa di Qana, iruḥ ɣur-s, iḥell-it ad iruḥ ɣer Kafarnahum, ad iseḥlu mmi-s yebɣan ad immet annect i yuḍen. Ɛisa inna-d imiren: "Ɛni tugim ad tamnem yis-i, ḥaca ma xedmeɣ zdat-wen lɛaǧayeb d lɛalamat?" Ma d lfettyan iɛawed-d awal, inna-yas: "A Ɛisa, a Sidi, wah, as-d deg leɛnaya-k uqbel ara immet mmi." Ɛisa inna-yas: "Ruḥ s axxam-ik, mmi-k iḥla." Lfettyan yumen s wawal n Ɛisa, iruḥ. Akken idda deg ubrid, mmugren-t iqeddacen-is, nnan-as: "Ur ttuqam ara aɣilif, mmi-k iḥla." Isteqsa-ten anta d ssaɛa deg yebda ad yaf iman-is cwiya. Ǧawben-as: "Iḍelli ɣef ṭṭhur, teǧǧa tawla." Baba-s ifhem taswiɛt-nni imi s-inna Ɛisa: "Mmi-k iḥla." Lfettyan d at uxxam-is merra umnen belli Ɛisa d Lmasiḥ. Tagi d lɛalama tis snat i yexdem Ɛisa imi d-yusa ɣer Ǧellil si Hudiya.